ke na kwa lenaneo le leholo la Makgulong A Matala le thuso Motaung. Ha ko le boya ngwana mme o bua nnete e felletseng le leholo. Mommamedi motle dumela hle o seng hona. Dumela sontaheng sena. Khotso. Ena ke yona nako e kgolo. Ena ke yona nako ya hao. Ya lenaneo la hao le ikgethang le tlang hang fela bekeng. La Makgulong A Matala. E mehlano le sekoto metsotso ka morao hora ya borobong. Ha o itlhopha hona jwale o itukisa. O ya kerekeng itlhophe le ka pelong. Ha o itlhopha hona jwale o itukisa. O ya tlung ya thapelo. Itlhophe le ka pelong, hlopha le maikutlo a hao. Ha ntso nka dikonkotsi tsa hao tse fapaneng. Etsa hore dikonkotsi tsena tsa hao tse fapaneng di fihle pelong ya hao, di fihle le maikutlong a hao. Dumela o seng hona. Khotso ho seng hona. Makgulong A Matala ho Lesedi FM. Lenaneo le buang le wena le fihlang pelong ya hao. Lenaneo le kokotang le maikutlong a hao, le kokotang le kelellong ya hao. Ha ke o dumedise. Me ke o kope hore kajeno o be le nna. Re be mmoho. Re tsamaye mmoho. Mo le moruti lefu wa hamaine. Mo fokeng e motle. Ako ithute o tsoa o le hantle. Ako ithute o tsoa. Ka moya o thabileng, ka moya o tletseng khotso. Le ha o fihla ha hao lapeng ako ithute. Hore o fihle ka khotso, o fihle ka thabo. Ha o ka tseba ntho tseo, o tla be o entse mosebetsi o moholo. Ako tlohele ho ba le ditaba. Tlohele ho ba le dipuo tse seng monate, ke o sentle. Ke o kopile. Ka ra o ntse o itlhopha. O tshwere dikonkosi tsa hao. Monko monate wa dikonkosi tsena. Ha o fihle maikutlong a hao, ha o fihle pelong ya hao. Ho lona ba sa buisaneng ka tlung, ho wena ntate, le ho wena mme. Jwalo ka le sa buisane, e le beke ya bobedi. Jwale bile e lata kgwedi, ha o hotle baneng. Ha o hotle baneng. Hore ba le buisane ka tlung. Jwalo ka ha wena mme o so robala ka phaposing ya hao. Le wena ntate o so robala ka phaposing ya hao. Jwale le jala peo baneng ba lona. Le a jala peo, le a jala peo. Le a jala peo. E tlang o kotulwa ke bana ba lona ka tsatsi le leng. Le jala peo e bohloko haholo. Le jala peo ya dintwa. Le jala peo ya o se ratane. Le jala peo ya karohano baneng ba lona. Le a jala peo. Me le tsebe hore ena peo ha le jala mothong. Tsela eo peo e holang ka yona ka hare ho motho o fapane le peo e jala mane tshimong. E jale peo ena, e jale peo o e jala ha hao ka tlung. E jale. O e jale peo ena o e jale baneng ba hao. O e jale le o ditlolo tsa hao.
yona peo ena ke bonang hore e teng ka lapeng la hao ha le buisane jwang ho tlile jwang hore mong a robale ka phapusing ya hae ho tlile jwang hore mong a ile robala le bana ka kwana le etsang le bona hore re bothateng bo bokana ba boitshwaro ka re Afrika Borwa le etsang le bona re boime bo bokana ba tlhokeho ya tlhompho ka re Afrika Borwa ngwana ke ena o na tswa sekolong ngwana o na itswela sekolong motshehare wa mantsibuya ha sa le yo o na bolokwa mafelong a beke o sholletse matsong a bana ba rona ba bashemane sholletse letsohong le ne le lokela hore le mo sirelletse ha ba bua motseng o ka mona ka Pretoria ba re bone ba mo hulela dihlahlaneng re jala peo e jwang o jala peo e jwang ka hara lelapa la hao o jala peo e jwang baneng ba hao o jala peo e jwang ditloholong tsa hao kgotso ho seng hona moya wa ka o tsamaya hole ho seng hona moya wa ka o tsamaya hole o tsamaya ho jana motho motle monne mong ha bua ditaba o re lefatsheng mona kapa o re lefelleng moo ke tsamayang teng ho lahleha ba bangata nna ke re makeisheneng moo ke tsamayang teng ho lahleha ba bangata ha monne a re yena lefelleng ho lahleha ba bangata ke re kasi tsa rona moo motho o phelang teng ho lahleha ba bangata re lahleha re le bangata meketeng le meketjaneng moo motho o tsamayang teng ho lahleha ba bangata meketeng le meketjaneng moo motho o tsamayang teng ho lahleha ba bangata ha mmina thoko yena re lefelleng moo ke tsamayang ho lahleha ba bangata e re ha qetela a be a re nna ya ntsamaisang nna mona ha ke bua ka jeno Makgulong A Matala ke re metseng ya rona ka sitsa rona diterateng tseo re phelang ho tsona meketeng le meketjaneng ya o re tsamayang ho lahleha ba bangata maratong a o re kenang ho ona ho lahleha ba bangata mejolong eo re kenang ho yona ho lahleha ba bangata ha o so o lahleha jwalo ho hlokeha motho ya tla o tsamaisa ho hlokeha motho ya tla o fa tsela ho hlokeha motho ya tla o bontsha tsela a dumela ngwana mme ke lenaneo la Makgulong A Matala ke Sontaha bekeng mmina thoko ile a re lefelleng moo ke tsamayang teng ho lahleha ba bangata hona jwale kore ke batla nka lefella lena ke le behanyane ka thoko ke le tlise kwano moo ke phelang teng ke le tlise kwano moo ke tsamayang teng nka nna ka re ho wena dishibining moo re tsamayang teng ho lahleha ba bangata nka nna ka re dithaveneng moo re tsamayang teng ho lahleha ba bangata nka nna ka re dipozing moo re ipatang teng ho lahleha ba bangata wa tseba motho motle ho na le ntho e kgolo eo re lokelang hore re ithute yona le ngwana o lokela hore o mo rute nthwena wa tswa re lahleha tje nako nngwe bophelong motho o lahleha bophelong ba hae hobane sa tsebe ntho a e batlang wa bona ha o sa tsebe ntho e batlang ha o sa tsebe ntho yeo e batlang wa lahleha ha o sa tsebe ntho eo e batlang bophelong ba hao o ya lahleha ha o sa tsebe ntho e batlang bophelong ba hao o ya lahleha ke bua nnete tina ikwala mahlo bophelong ha o sa tsebe ntho eo e batlang o sa tsebe ntho eo e llelang o ya lahleha re ke phete taba ena
ha o sa tsebe ntho e batlang bophelong o tla lahleha ha o sa tsebe ntho e batlang bophelong o tla lahleha ha o sa tsebe ntho eo o e lelang bophelong o tla lahleha mmina thoko o tla re ho wena nomorong ena yeo ke phelang ho yona ho lahleha ba bangata ka Lesawana Street ho lahleha ba bangata ka strateng sa Mpati ho lahleha ba bangata ka Motaung Street ho lahleha ba bangata e mong momamedi ha ebe a yatametsa ho wena o tla re Mandela Park ho lahleha ba bangata e mong a yatametsa o tla re Soweto ho lahleha ba bangata e mong a re Vala ho lahleha ba bangata empa nna ya ntsamaisang ke itlisa jwale hore ebe ho rona ka matlung taba ena yey motho e motle hey re lahleha tjena bophelo utlwa ke re ke a ikenyelletsa re lahleha tjena maphelong a rona hobane motho o sa tsebe ntho e batlang o sa tsebe ntho yeo o e batlang ho na le mong ya lahluweng ke ngwanana maobane ya lahluweng ke kgarebe maobane a re ha o tsebe o batlang wena a re ha o tsebe o batla eng wena ha o tsebe o batlang mo lahla mo tlohela a mo romella molaetsa a re ke sa o batla ha o sa le karolo ya bophelo baka hobane ha o tsebe hore na o batla eng ho na le mohlankana ya hladilweng maobane ho na le mohlankana yo ngwanana mmolelletseng maobanana matsho e mongwe o tla fumana molaetsa ka jeno motshehare wa mantsibuya a re ha o tsebe o batlang wena ha o tsebe o batla eng ho na le ngwanana ho na le kgarebe yo mohlankana itseng e tswa letsetswang hamba juba ba yo hlotha phambili mohlankana o mmolelletsa mo jwetsa re hamba juba a re tswa leba e tswa ho na le a bolelletsweng ngwana matsatsing ana mosadi ya mo jwetsa kgarebe ya mmolella a re hamba juba ba yo hlotha phambili o tla bo e bapale pina eo e bapalwa haholo ke batjha dibakeng tsa bona tsa di-disco ngwaneso mo batho ba shapang ka letolofatsa hey ba e bapala pinena bashemane ba di-dj ba e lahlela diseteng tsa bona ha o so e bapale pineno seteng ya hao ba ra o so etse letho hamba juba ba yo hlotha phambili Rebecca Malope o la ibina le yena a re hamba juba ba yo hlotha phambili o la ibina Rebecca tsamaya ha o tsebe o batlang bophelong ba hao ha o tsebe o batlang kore ho na le motho hona jwale ya lahleileng bophelong ba hae hobane ha tsebe gore o batla eng ha o sa tsebe gore o batla eng o tlo tena batho motho ya sa tsebeng gore o batla eng o a tena bophelo bo batla motho ya tsebang gore o batla eng lefatshe le hlompha motho ya tsebang gore na o batla eng lefatshe le hlompha motho ya tsebang gore na o batla eng lefatshe le hlompha ntja e tsebang gore mona ya tsoma gore jwale mona jwalo ka ke tsamaya le enwa mongaka ke tlo tsoma mona moo ke leng teng ke tlo tsoma lefatshe le hlompha motho ya jwalo ya tsebang gore na o batla eng lefatshe le hlompha motho ya tsebang gore na o llela eng mosadi le kgarebe e tla hlompha mohlankana ya tsebang hantle gore mona lefatsheng mona o batla eng gore mona o batla eng
motho e motho o sa tsebe ntho e batlang ha o no ba le letho. Ho na le motho e mong ya fuwang monyetla a tshwele monyetla o ka mathe. Ho na le mong ya fuwang monyetla a mine la hodima monyetla ono wa o filweng. O tla motho a sa tsebe hore na o jwale o batla eng. Ka tsatsi le leng ngwana wa Mojapane ba kene lebenkeleng tsamaya le ntatae. Ha le ka lebenkeleng o alla, ho na le moo ba ileng ba feta teng. Ya ba ntatae o tshwara torch. Ya ba ntatae o tshwara torch. Kgantsha torch ena. Tse nyane tsena tse ntle tse kananyana. Ya ba ngwanenwa o alla, o tsamaya a banya fatshe, a theteya, a ya kwana le kwana. Ntatae ya mo neha yona. Ha na lla jwalo ntatae a re, ya ba ntatae o re butle ke etse tjena. Ha ntatae a mo re tla a bona kganyanyana ena, o bona bile a thola hanyane. Ha mo neha torch ena o e betsetsa kwana. Ya ba ntatae o re, e re ke tle ke ntshe di-battery tsena ka hara torch ke di hlanolele, ke tle ke bona hantle-ntle hore na motho enwa o batla ho etsa eng. A nka torch ena a ntsha di-battery, ntsha di-battery tsena tsa yona a di hlanolela. Shebisa kwana, di shebisa kwana, a ba e kwala monneha yona. A ba e kwala monneha yona, re butle ke mo fe yona hona jwale. Ke tle ke bona hore hantle-ntle mona ho llelwa eng, ke ntho a e batlang hantle-ntle. Ngwanena o batla eng a tlo nketsetsa lerata ka hara lebenkele le le kana-kana, ke ntho a e batlang. O batlang hantle-ntle, o batlang hantle-ntle. Momamedi, motho ya sa tsebeng hore na o batla eng o leshano, ke motho ya leshano, ke moqabanyi, o a qabanya. Motho ya sa tsebeng hore o batla eng o tla le duba ka tlung ka mona, o tla le duba strateng seo le phelang ho sona, o tla le duba le mosebetsing moo le sebetsang teng. Hobane ha tsebe hore na o batla, o tla le duba le ka kerekeng, o tla e duba kereke a e duba a etse stutu. Motho ya sa tsebeng hore na o batla eng o tla o duba. O tla o botse motho eo maloma ya kileng a mo duba lefung, a mo duba lefung malome a fihla ka ntho di hana o fela. O botse motho ya kileng a dujwa ke rakgadi wa hae lefung, a mo duba fihla ka ntho di hana o fela. Motho ya sa tsebeng hore na o batla eng bophelong ba hae o a qabanya, o leshano, a hana nnete. O di tshele. Motho ya sa tsebeng hore o batla eng o di tshele. Motho ya sa tsebeng hore na o batla eng o selfish hape. Motho ya sa tsebeng hore na o batla eng o inahanela yena fela, ha tsebe hore na o batlang. Motho e motle bophelong o lokela ho tseba hore na o batla eng. O lokela ho tseba hore na o batla eng. Nako nngwe ngwana o botsa ntate, a re ntate o ne o etsang? Kore ntate bophelong ba o ne o etsang? Ha batho ba o hotseng le bona ka jeno ba bile ba na le matlo, ho ena le moo ba phelang teng, ba ena le mekoti o ba kgonang ho ipata ho yona. Wena ntate o ne o etsang? Wena o ne o etsang?
ha re bolella gore batho bana ke batho bao o ne o kena le bona sekolo re bolella gore batho bana ke batho bao hotseng le bona wena o yentseng o ne o etsang ntate o ne o etsang goba hangata potso tse boima di botswa rona bontate tjhe le bomme ba botswa empa e boima e o tlampelo e tla botswa wena ntate o botswa ke ngwana hao o so tinne ka tlung ka mono o tinne o sa tsebo gore na o batla eng ngwana ba o tella o botse gore o ne o etsang hantlentle o ne o etsang wena ha bompekepeke ba ne ba ntse tjena ha bompekepeke ba ena le sena wena o ne o etsang bophelong ba hao tseba seo se batlang tseba seo se llelang ke bua le wena o sa le motjha o santsane o na le matla o sebetsa o ena le matla o fofa tseba gore na o batlang bophelong ba hao bapala moshemane wa ka bapala moshemane bapala ka nako o na le matla ka nako eo o kgonang o fofa jwalo ka ntsu wena bapala o tla nkgopola ka tsatsi le leng bapala wena ngwanaka wa ngwanana bapala o se ke wa tseba gore na o batla eng lefatsheng mona o tla nkgopola ka tsatsi le leng o tla nkgopola ka tsatsi le leng ngwana hao a bua le wena ka tsela yeo sa kgore ebile o bo o tshowe ha a bua le wena jwalo ngwana o jwetse ntho di hana o fela ara ke tsebe mme o ne o re isa kae o re tlatsitse ntlo mona o tsebe gore na o ne o re isa kae o ne o batlang wena go bonnyewo a re o ne o batlang wena go bonnyewo go na le ntho nngwe kileng ka e bona social media mona ke mme o bua le moradi wa hae ngwanena o bua ntho nngwe go mmae o re mme o rata banna go na le ntho e nngwe a ke tseba ebile la e bona mona social media mo mme a buang le ngwana ba entseng o bua le ebile mmena gore he o re ke rata banna wena o re ke ratang wena ba bang ha ba ngwaya dimpa tsena tsa bona e teng ka kgona le kile la e bona social media hallelujah hallelujah Ntate Motaung hallelujah o na le moya o halalela lenaneong lena hallelujah o sa le teng monga lona o sa le teng moya o halalelang hai Ntate Motaung ha potso e thata ha o sa tsebe na o batlang o sa tsebe na o llelang go bua nnete ga o tsebe mo o yang teng a o tsebe mai Ntate Motaung ke na le kganno bua ya hore lehodimo le o sebetse o seng hona ai maina o reng jwale ke na le kganno ya hore o seng ha kajeno o ka tlasa mandate wa lehodimo ai maine amen oba potso eo e botsang ke potso e leng teng ka hara Bibele maine ebile e temaneng e le nngwe maine oba ha e tloha e re o batla mollela eng ke potso e re botsang momamedi wa tshebeletso ya lesedi hore na o llela eng o llela eng o batlang eng ke le ka utlwa tsatsi le leng e mong ha binare o batla ko tshware kae o tlompo kgotsofale hallelujah amen ha ke tsebe haeba wa e tseba Ntate Motaung ha tswela pele hore o ntso le siya ka tlung ka mona o batlang wa choba a o suka e ka re Ntate Motaung haeba o na le teng kgaitsedi ya ka ke bua ka ntswa ke motlong ne ke tla re ke re fetole naneo lena le yena a kene ngwana mpesi ngwana motlou
ntate Motaung ha na le teng ke tla rata re tshwarele yona oba ke motho wa mamoti fela ha ke mo ke leng teng ke mona o llela eng o batlang haleluya ntate Motaung ha ke netefatse gore taba ye ke e buang ha ke re legodimo le o sebetse mathela evangeling ya Johanne kgaolo ke 20 ke kopa re nke temana e le nngwe ya 15 gore momamedi ke re tsebe o potlaka leqhepe ke 800 8 re tlo emisa temaneng ya 10 le la le 15 ntate Motaung potso ke ena ha ebe ha o tsebe seo se batlang le seo o se llelang o batlang o tsebe ha o tsebe moya potso ke mona gore na o batlang o batlang ha re bona ya hodimo le tlase o theosa o nyolosa o batlang re bona o tsamaya o kobile hlooho ya hao ebile o bua o le mong potso ke hore o batlang ntate Motaung ho na le seboko sebeletsong ya lesedi potso ke ena o batlang momamedi ha ke tsebe na ho kae ha ke tsebe profensing e feng o naheng e feng empa potso ena e ka nna ba e kopana le wena e reng o nnela eng haleluya o batla eng ntate Motaung Johanne kgaolo ke 20 temana ke 15 ke e bala o bale lehodimo le o sebetse Jesu a re ho yena mosadi o llelang ye banna o batla mang ha o ntate Motaung emisa hona moo ke emisitse ntate yemisa mo morena Jesu re mosadi o llelang o batla mang a re tshware ka version ya Makgulong monna o llelang o batla mang e re bua le moradi le morarona hela le llelang haleluya le batla eng ntate Motaung e re ke kgutlele lebenkeleng kakate re ha ke ya lebenkeleng o re ha bone monna wa Mojapane a ena le ngwana empa ke batla ho e tshwara mona ngwana ha ntse a itabanya fatshe a o tsamaya mofokeng tsamaya phoko ngwana ha ntse a lla ngwana a ntse a ithutlholle o na le nako e bohloko yo batho re ithutlollang ka yona ntate Motaung ke kopa o ntumelle ke nke leeto ka taba ena ya monna wa Mojapane le ngwana hae tsamaya phoko hobane ho na le mo ke yang teng ngwana ena ntse a ithuthulla wa itabanya ntate nka toshi o bone sa toshi haleluya bapala ntate Motaung ka toshi ena hore kganya ya yona e bapale ka pela hae maine man lesedi lena le ntse le yapana le kwana le tukisa bohale ba ngwana ntate a tshware toshi ntate o boniseditse moruti ba ile ke kopa ka jeno lena o ska ba wa dumella maikutlo a phahame mpa ntate a ngwanena tshware toshi haleluya o e bonisise haleluya ngwana ntse a itabanya fatshe potso ke ena o batlang obane kganya ke ena o batla eng ebile ha wa itshwarela yona e tshwere ke ntatao o batla eng o llelang hakalo ntate Motaung maine ngwaneno ha ntse a itabanya fatshe maine ntate ya tshwere le bone obane o sile potso mme ke nahana o batla ke ngole thesis ka yona o reng jwale obane o nneleditse fela hypothesis yes moruti maine ela hantle lenyalong la Makgulong oba potso ya hao ntate Motaung ke ya ho etsahetseng haleluya obane o tlhokola maikutlo hore na a tla ya hokae mme ke kopa hore e le nna ya emang pele ke ngwana ena kganya e teng ha e batle lesedi le teng ha le batle ke na le potso ya ho itabanyetsang fatshe kganya e le teng ngwanena o llela eng kganya e le teng
o na le mme ke mo bitsang le ntate yo ke mo bitsang ha ke tsebe hore na o Bloemfontein kapa o Thohoyandou ha ke tsebe hore na o Potchefstroom kapa o Dimo Port Elizabeth ha ke tsebe na o North West kapa o Freistata ntate Motaung ka nna momamedi wa rona ka jeno lena yo ngwana a itabanyang fatshe yo ngwana a sa batleng letho yo ngwana a ithutlolang ka nna yaba o Botswana dumela Lesotho dumela Mozambique Uganda ke a tseba UK o mametse nna mo lena ntate Motaung ya pele ngwana enwa o hana lesedi Hallelujah. ke batswadi ba bakae ba lekile mo fa bana ba bona lesedi ke batswadi ba bakae ba keneng ka hara dikoloto ka baka la bana ba bona maine ke batswadi ba bakae ba phelang ka hara kgoboso le dihlong ka baka la bana ba bona ke batswadi ba bakae ka jeno lena ba kulang ka baka la bana ba bona bana ba bona ha ba batle lesedi ha bona mmele le ntate Motaung o ba bona ba seba ena le dipidisi tsa di-high blood ba sebana le eng ba dula ba tshwenyeile maikutlo a bona ha tsitsa ba bang fa ngwana lesedi empa ngwana le batho jale ntate Motaung a ke re shabe ngwana enwa ya sa batle lesedi ya rometsweng university ha re emetse hore kgerata e tlatla o tla le kgerata e nang le maaka maine o reng bothata ke bona bo ha batle lesedi ba tla lefifi Hallelujah. ntate Motaung bothata ke bona ba re ngwana enwa o itse ha qeta sekolong ka tjhelete yo batswadi ba hae ba ileng ba e fumana ka tshokolo ka jeno lena ngwana enwa ke lehlena o phela tlung ya thitelo batswadi ba hae ba tshwere lesedi la dikeletso ba mo fa lona ha le batle ntate Motaung a ke re shebe ngwana enwa ntata e hore reng ke shebe mohlomong ke tsweng ka etsang e ka fetola monahano wa hae a ko itshware mo ntate maine a jwale o a tsamaya e re anyane fela ke mabenkeleng o tsebe o tla kena ka matla tabeng ena mo mmamedi ke lenaneo la Makgulong A Matala ke na le moruti lefu maine ke sonta bekeng ngwana ke enwa walla ntatae o tshwere toche e re ke nke mabenkele maine ke engwe ya dipina tseo ke na leng tsona ka jeno ka kata ntate Motaung ke ne se ke utlwa ha re ke se ke utlwile Jesu ha mpitsa o mpona ke lahlehile e re ko ke ntate Motaung hore a ko e tshware tla ha re tsela metsotso e 25 e ba wa e phahamisa wa ditaba di teng ke kgutlela ho ngwana ya sa batle lesedi ka kata phoka batswadi ba hae ba buile le yena empa bona ha hona ntho ha hona matsapa ngwaneno a etsang hore o bontsha hore rata lesedi ntate Motaung taba e hlotseng pele ya ka ke hore ntatae o leka hore a fumane maikutlo a fapane le a bonang yes o nka toshela o fetola dibetri kapa mashala o a shebisa ka tsela eo e sa tsamaelaneng le toshe ntate Motaung e re ke phetelile palong ntate o nka toshe e ntse ka dipehelo tse itseng ebile e na le melao ya hore na ha o kenya mashala o a kenya ka tatelano e jwang mme a tshwanetse a shebe kae empa mohopolo wa ntatae ke ho hopola maikutlo a fapaneng ke ka ho ntatae a fetola mashala a shebisa botjhabela ha tshwanetse a shebe bophirima ha qeta a kwala toshe a moneyo potso ya ntate Motaung e re jale ho etsahetse jwang Hallelujah moruti maine hlwella ka hodima thaba o bue le momamedi wa tshebeletso ya lesedi hlwella ka hodima thaba
ntate Motau ha ke hlolla ka hodima thaba ngwana o sa tshwere toshe Hallelujah. empa ha ena lesedi Oh, batho. o tshwere toshe empa kganya ha ena Ah, shit. ha o tla bona sehloho sa dithethefatsi Ah, bona ngwana a tshwere kete kapa a tshwere tycoon scave eish. empa kganya ha ena Hallelujah. kopana le yena dikhoneng le bahlankana le banana empa kganya ha ena Hallelujah. tshwanetse mo robetse beteng ya hae ke adima lentswe le ha o robetse leposing Ay, ay, ay. kganya ha eyo o mo batla kerekeng hae o lenating kganya ha eyo ntate Motau bohloko ba ngwana ena o nahana hore ke yena a tsebang e ka nna ba re buile ngwana re bua le mme le ntate ke tlatla ho bona ntate Motau a le shebe ngwana enwa toshe mosebetsi wa yona ko o bonesa empa ngwana o fetotse toshe ha more o ntsa itabanya fatshe lesedi la leneuwe letsoho la hae le pšhakwa ke eo ntate Motau ngwana enwa ho bua nnete o neuwe dintho ka matsohong Kakata. empa ngwana enwa ke yena ya thuang dintho tseo batswadi ba hae ba mo neileng ho na le mme ya ke tsebang ke mmakgwebo le ntate ya ileng rakgwebo dikgwebo di dutse matsohong a bana ba hae ba baphala ka tsona ntate Motau kgwebo ena ene atlehile ke disupi ka jeno kgwebo ena ene le bona ditilatile tsa batho di entse moteulo wa ka jeno ho mme ntate Motau ha ona letho hobane bana ba ntse ba iphula ba ntse ba otlanya fatshe qetellong ntate Motau ngwana ena ha ntse a otlanya toshe le lefatshe ke ha e pšhatleha kgalatse ka pele Ah, am I in it? Lemonna. ebile ho pšhatleha le tlhompo e ka gare Ay. kganya ha eyo se se ka toshe Hallelujah. ntate Motau e ne ka re nka iketla mona hanyane hobane o setse ka toshe Ay, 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 ay. kganya ha eyo Ah, ah, ah. ke kokota metseng yohle ho tloha Cape Town o yella tlase bo Witbank le bo Nelspruit ke phopoletsa Afrika Borwa le Lesotho ke kokota ka hara manyalo jwale ntate Motau ke kokota number 315 Ah, ke kokota 849 Sugar. a ke tsebe hore ke extension 2 kapa extension 12 kapa ke zone 5 kapa zone 7 ntate Motau ke kokota manyalong hoba ngwana ena o tshwere toshe empa kganya ha eyo ho na le lenyalo ntate Motau ho bua nnete o setse lengolo la lenyalo Ay. lerato le tswile ka festeng Hallelujah. motho o setse a tshwere pampiri ya lenyalo Ah. empa lerato hane ke na le bua le yena ya re moruti ba ile ho so setse fela lenyalo pampiri ya lona empa lenyalo hane Kakata. moruti ba ile ye mo roba na kwana lenyalo hane moruti ba ile ha re bue ha re kope le wa haka ho setse pampiri ya lenyalo lerato hane Kakata. ntate Motau ho na le momamedi ya buang a re le ke a le tshaba lenyalo Hallelujah. lerato le tswile Yes. o setse pampiri ya lenyalo a ko kena official paging ya rona ya lesedi o kontshe bohloko ba hao Hallelujah. kontshe bohloko ba hao o baneng o bipetsane hona jwale o tshwere toshe e senang kganya Ah, maine. ntate Motau e re ke kene hape ka hara naka Bua moruti wa ka. ke batla ho bolella nnete ho setse ntlo Ah, lehae ha leyo hallelujah. ho setse ntlo mabota Ah, empa lehae ha leyo o na le ntate ya reng ke tshaba le hore nkaya hoba lehae ha leyo ho setse ntlo wa utlwa le ha o kena entranceng moruti maine o ya kae ka sekgowa ha o kena monyako wa utlwa ho a bata ka tlung wa ba. ntate Motau ho phodile ho setse ntlo lehae ha leyo Tsamaya phoka. ntate Motau ngwanena o tshwere toshe empa kganya ha eyo Oh, batho. ho na le momamedi ya llang hona jwale ntate Motau o rwetse tshupanako empa nako ha eyo Ai. ntate Motau tshupanako ha o e shebile ebile ke ya gauta empa nako e mo felletse Kakata. setse fela
Toshin Bahayai. Yes. Nanamamadiare Murutimaine. Akora Penelina. Nakoi. Setse Katsupanako. Impanako ai. Nanamamadiare Mopelomaka. Molaoka. Ntakemu Murutimaine. Mopelomaka. Modulanke. Setse Kawashi. Whoa. Impahakenanako. Tetelon Tatamutawu. Wanena mfasero tosh. Hey. Kuka seba ko ona joari. Hey. Ke bona ba kena bo mabo hon. Le nano la Makgulong. Ore ke setse ka tosh. Ke setse ka toho. Khanya hai. Khanya haiyo. Ke ba petse ka khanya. Ai. O setse tosh fe. Ai khanya haiyo. Khanya hai. Ke ba petse ka khanya. Tatemo tawo hona le mere. O setse tosh fe. Ai. Khanya hai. Nakata. Ke ba tla monna waka. Tata wana waka. Monna ya ile la bua pela burutiare. Ke kabane wena monate le mohlokong. Meno o setse le ngole la lenyalo. Bua nnete lenyalo ha le. Ai. Tatemo tawo mpalie. Ke kopa ke bua le nana la Makgulong hore. Ke shebile le hlakore le leleng. Hallelujah. Re tla khutla tsatsing le leng. Ke ka hlopholla le hlakore le leng. Hallelujah. Empa o setse toshe fela. Yes, sir. Khanya hiyo. Monana eba. Ya ne na theosanya mosaka dikoloi. Ah, maine hle. O setse toshe fela. Ah. Khanya hiyo. Una katsa ka msetsa na komora. Ai. Ka jonona una le bana ba babedi. Ba bararo tata mo ka o setse toshe fela. Khanya ile. Pomwa nete. Khanya hiyo. Ai. Tata mo ka ho ka nthusa ka lekobilo. Ke peke khono etela manole. O ba setse toshe fela. Ah. Khanya hiyo. Ah. Monna yele motsema. Yale na tumepa. O setse toshe fela. Khanya hiyo. Como mole ya risela na sexy. Neti ditabali salio. Datemo tawanya no tsafere toshe. Yes. Nana ore khanyete. Impakitilo mo bolela sengwe ona ore. O setse toshe. Impakhanya hiyo. Moruti maine metsotso mashoma mabedi le metso e tsheletseng ka morago ra ya leshome. Ntate Motaung. O setse toshe. Ho setse toche. Ke a mo bona le hlono le Motaung. Le Thabo Masaba. Yes, sir. Baba Lonyathi ore. Ntate Motaung le moruti maine hobane le tsamaisa lenano le na tjena. Yeah. William Mokoto re a le bona Ntate Motaung o setse toshe. Ho setse toche. Khanya hai. Khanya haiyo. Ere o sena ka jeno ha re phethe lenano lena. Hallelujah. Potso ise o batlang. O batla. O lela eng. O lela eng. Ntate Motaung. Bohloko ba sala ka toshe khanya e siyo. Bohloko. O ba o aparelwa ke lefifi. Yes. Le ha o tshwere toshe e na le mashala. Hey. O re na a bitswa mang empa khanya e le siyo. Sebe bothateng. Mme Ntate Motaung. Nakwana kaofela ntate wa ntsa shebelletse. O shebelletse. Ke kopa ke re tlo bua ka ena. E le kgaolo kapo karolo ya bobedi ba dikarolo se di le tharo jwale. O shebelletse. O ntse a thotse. A sole ke sethotho. Ah. A sole ke bale. O ntse a thotse o shebelletse. Ai maine. Nako se di mo ntate ha re thotse re shebelletse. A sole re a fala. Empa re shebelletse. Ah. Ah. Ntate Motaung. O ba nako se di ha re bua ka se ke le ho bua monna. Nako se di ha re bua. E ka ke rona ba phoso ba ke kgothalletsa ho thola. Aya. Empa ntate na ntsa thotse wa tseba Ntate Motaung. Ho na le nako eo hore na
Momamedi wa itseba pale eo ntate Motau re na le di-Sunday school alumni lenanong la Makgulong. Kakata. Ntate Motau ya re Bibele re ka tirelo ya bone Morena Jesu a tla tsamaya hodima bese. Barutwa ba mmona ba tsoa ba nagana ke setho tsela. Ya. Petros re morena ha eba ke wena na ela ke. Morena wa Petros tlo. Petros ntate Motau o tla tsamaya hodima metsi. Hallelujah. A re se ke utlwile. Hallelujah. Jesu ha o mpitsa. O tjho jalo ntate Motau. O mpona ke lahlehile. A ke tsebe ke mang eo ha re palamana o lena morena wa o bitsa. Morena Jesu wa o bitsa. Yena o na le kganya yohle. Yena ebile ke kganya ke lesedi. Ntate Motau le ha ba bangata ba iphapanya lona empa yena ke lesedi. Amen. Amen. Ke re ko hopotse ha o kana o itse. Le felleng ho lahleha ba bangata. Kakata mainetle. Wa re ere ke tlohelle ke bua mantswe a reng. Lekeisheneng ho lahleha ba bangata. Bua. Ba lahleha ba ya kwana le kwana. Empa ne Morena Jesu ke monga tsela ntate ka lebitso la Morena Jesu. Kakata mainetle monna. Modimo re hauhele ka jeno lena. Obane re lahlehile. Modimo wa ka re iphetotse mopose le ho wena. Empa ka jeno lena re nehela ho wena. Tate ka o fetisisa. Re tshwere toshe. Hallelujah. Empa kganya Hallelujah. ka wena lesedi la ho loka. Thuso ya ditjhaba. Ro fatlotla le tumiso yohle. Wena le tlotlo la Israele. Kgawa ya ditaba. Ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Moramaina. Ntate Motau. O re le felleng o lahleha ba bangata. Empa nna ya ntsamaisang. O itse Ntate Motau. Re mpe re etse lekeisheneng. Ho lahleha ba bangata. Kakata. Dipati. Ho lahleha ba bangata. Hallelujah. Meketjane Ntate Motau ho lahleha ba bangata. Etella motho ha papa. Fumana tshwere toshe. Yes. Empa e se na kganya. Ke a tseba nako ha e tumelele ke lenaneong hona jwale. Ntate Motau mphapusi ke le ka hare ho yona. E kubela ho teng bohle ba Modimo. Momamedi nkeke wa lahleha ruri. A keke a o tlohella o lahlehe. Ntate Motau a re fe Modimo sebaka etse mosebetsi. Ya maine ya. Ntate Motau. Loka ka mono loka tle monna. Se se toshe. Ai loka maine loka man. Kganya hai. E tsamaile kganya. Ntate Motau ke utlwa seboko se leng radiong mona. Maine Se se toshe. Ya. E re suthele lenaneo le latelang. Maratoshe. Ntate Motau maratabe o tswa enta o kae. Moramaine e re ko tloele Modimo o etse hantle mo le lelapa la hao. Jwalo ka o tswa o ya kerekeng hona jwale o ile o rapela Modimo ha sebetse ka wena. Ntate Motau ke amohela ditlhonolofatso tsohle ntate. Amen.